Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг көрүкчүлеривис. Бистиң «Сеткил» деп каналга база ютубка дыка үр үе иштинде видеолар үнмейн турган болгай, 2-даа ай чеде берген. Ынчалза-даа бо үндүрүлгеде база кончуг кол чүүлдү чугаалаксап тур бис. Чүл дээрге тускайлаттынган шеригжи даалгада ам бо болуп турар болза, тулчуушкун үезинде Тыва дээш, Россия дээш болза амы-тынын харам чокка берген маадырларывыстың дугайында барымдаалыг дириг чурукту, өскээр чугаалаарга, документальный фильмнерни база тырттырып эгелээр деп ынчаар боданып турар бис. Чүге ону кылып турар дээрге, тыва чон бодунуң база эрес-дидим камгалакчыларын чүс-чүс чылдар иштинде утпазын дээш, тураскаал болуп артып калбазын дээш, ынчаар кызып ажылдап эгелеп турарывыс бо. Бир дугаар фильмни болза Барыын-Хемчик кожууннуң Аянгаты суурдан Монгуш Хүреш Тиил-ооловичиниң база чырык адынга тураскаадып тырттырар деп белеткенип турар бис. Июнь 12-де болза тырттырар ажылдар чоруп эгелээр. Ынчангаштың чугаалаксап турар чүүлүвүс дээрге, шак ол дириг чурукка болза ол маадырывыстың чоок улузу, эш-өөрү, дөргүл-төрели, өөнүң ишти, ажы-төлү дээштиң черле чоок улузунуң сактыышкыннары, оларның болза ол маадырның амыдырал-чуртталгазын, сактыышкыннарын төөгүп, ынчаар чугаалап бээр кол сорулга ында болуп турар. Чүге дизе чон ам, ийе, маадырлыг оолдарны чеже-даа номчуп, чоргаарланып турза, оларның хууда чуртталгазын, оларның үзел-бодалдарын, чүнү бодап чораанын база билип алыксап турар боор аан. Ынчангаштың бистиң бо ажылывыстың кол өзек сорулгазы ында болуп турар. Шак бо бир дугаар үндүрер «Тываның маадырлары: Хүреш Монгуш» деп дириг чуруувус болза, өөнүң ишти-биле ужурашкан бис, чоокта чаа сүмелешкен, канчаар тырттырарын, каяа баарын, кымдан интервью алырын дээш шуптузун дугуржуп сүмелештивис. Оон аңгыда болза бис шак бо төлевилеливисти Кызылдың 55 дугаар шериг кезээнче база билдириишкинни киирген бис, бисти деткиир кылдыр. Чүге дизе шак ол шериг кезээнден база дыка хөй камгалакчы оолдар база амы-тынын берген болуп турар. Шак бо төлевилелди болза база Тываның Чазаа, Дээди Хуралы, Кызыл хоорайның Хуралы дээш черле шупту даргаларже чоргузар бис, биске болдунары-биле чогуур дузаны чедирер аргазы бар бе дээн ындыг айтырыглыг чоргузар бис. Бо ажыл дыка улуг уткалыг болуп турар аан. Чүге дизе бис билир бис, интернетке салган чүүл ам чыл-чылы-биле баар, ынчангаштың база бир тускай тураскаал болуп турар. Маадырларның ада-иези-даа аңаа көстүп каарга, оон оларның уйнуктары, уйнуктарының ажы-төлү дээштиң он-он, чүс-чүс-даа чыл болгаштың көрүп болур кылдыр шак мындыг чырык сактыышкыннар артып каары эң-не кол чүүл ол болуп тур. Оон аңгыда ам өске маадырларның өг-бүлелери база бисче бижип тур. Оларның, маадырның өөнүң ишти дээн хевирлиг ындыг чоок улустары бисче бижип турар. База дугуржуп турар бис. Ында ам үш, дөрт, беш-даа кижи чеде берген. Ол ажылдарны база тырттырып эгелээр бис. Бо чылын аргалыг болза, ам 30 хире мындыг документалдыг фильмни тырттырыпкан болза деп ынчаар бодап турар бис. Бис ам бо бажын салган оолдарны санаарывыска, ам 45 ажа берген, оон ыңай-даа санавадывыс. Чамдык улус ам санаарга хоржок деп чугаалап турар. Ынчалза-даа ам санавас-тыр дээш, олчаан оларны уттуптар дээри база шын эвес апаар, ынчангаш бо нарын айтырыг болуп тур. Бистиң база «Сеткил Ньюс» дээр ам очулдурарга, «Сеткилден медээлер» деп турар бөлүүвүс бар, шупту социал четкилерде, ВКонтакте, Телеграм, Инстаграм, Ютуб дээштиң. Аңгы сайты база бар, setkil.com дээр. Ында болза бис ам бо тускайлаттынган шеригжи даалганы хүннүң-не шак санында болза медээлерни салып турар бис. Дайынчы оолдар-даа болза боттары тыва чонга кыйгырыгны кылган, олар болза Кызыл коош дээш чоргускан белек-селээ дээш четтиргенин илередип, тыва чонунга илередип турар кыйгырыын-даа бис салып турдувус. Оон аңгыда болза медээлерни, дайынчы тиилелгелиг-даа, өөрүшкүлүг-даа медээлерни салып тур бис. Чоокта чаа ам Россияның маадыр алганында медээ бар, өөрүнчүг. Ынчалза-даа ам чидиригге таварышкан, тынын берген мындыг маадырларны база чарлап турар бис, ырак-чоокта төрел-төрели билип алзын, байырлажып алзын дээштиң. Бо ажыл дыка мындыг харыысалгалыг болгаш берге ажыл болуп турар. Чайгаар ынчаар болу берген салып турувуста болза чон деткип, колдуунда чон бо тема болза, бо айтырыг болза бистиң бөлүүвүсте кол апарган болуп тур. Чаа, ам бөлүктүң удуртукчулар эдип чазаар администраторлары азы ындыг-ла амыр эвес, чеже-даа танывас болза, бо амы-тынын берген оолдарны, аныяк оолдарны көргеш, кижиниң карааның чажы-даа ала-чайгаар бадып кээр ындыг боор чүве. Кижи сагыш човап, бо-ла ыглаптар таварылгалар база хөй болуп тур. Ынчангаштың бистиң ажыл база амыр эвес. Сагыш-сеткил талазы-биле кончуг аар ындыг ажыл болуп тур. Ынчалза-даа черле Тывага ажыктыг кылдыр, келир салгалдарга үлегерлиг кылдыр, патриотчу чоруун көдүрер кылдыр бо ажылды кылыр бис. Бир дугаар «Тываның маадыры» деп ээлчеглиг документальный фильмни тыттырар бис, чонум. Чаш деткиир улус бар болза, адаанда болза бистиң агаар санывыс айтып каан бис. Бисче база силер бижип болур силер социал четкилерге. Бир дугаар фильмни база удавас бо июнь айда, июнь айның 20 үезинде үндүрүптер боор бис. База катап силерниң бисти деткип турарыңар дээш улуу-биле өөрүп четтирдивис. «Тываның маадырлары» деп дириг чурукту ажылды эгелээр-дир бис, хүндүлүг чонувус.